Юрату тата укҫа. Ҫак сӑмахсем хирӗҫ пӗлтерӗшлӗ мар пулсан та пурнӑҫра вӗсем час-часах пӗр-пӗрне чӑрмав кӳреҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш патшалӑх драма театрӗн сцени ҫинче Александр Островский пьесипе лартнӑ «Юлашки парӑм» спектакль те ҫирӗплетет. Анчах та парнесене минутсерен парать. Хаклисене кӑна. «Последняя жертва» пьесӑна Александр Островский пинте сакӑр 177 ҫултах ҫырнӑ. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ. Апла пулсан та вырӑс драматургӗ ҫӗкленӗ ыйту хӑйӗн ҫивӗчлӗхне халӗ те ҫухатмасть. Манра темле авантюризм пур. Эп яланах ӗлӗкхи пьесӑсене илсен ҫак пьесӑна мӗнле те пулин хальхи куҫпа пӑхса, ҫӗнӗлетсе мӗн те пулин тума пулать-ши тесе илетӗп. Пултарайӑп-и, пултараймас-и тесе, тесе те пӑхап пуль-ха ӗнтӗ хама тӗрӗслесе. Ҫавӑнпа та артистсене те ҫав вӑййа кӗртсе яратӑп. Юрату туйӑмне парӑнни ӑссӑрла ӗҫсем тӑвас хӑрушлӑха ӳстерет. Енчен те ҫак авӑр хӗрарӑма ярса илет пулсан пушшех те. Ҫакна спектакльте Юля сӑнарӗ те ҫирӗплетет. Ҫынна суйни, улталани вӑл япӑх енӗ тесе чӑнах та ҫавна кӑтартса паратпӑр эпир. Юрату туйӑмӗсем чухне ҫын хӑйне палламасть та пек вӑл, ҫамрӑк чухне, паллах. Сергей Павлов артист вара ҫӑмӑлттай шухӑшлӑ, укҫашӑн ҫунакан Вадим сӑнарне калӑплать. Ытти чухне кӑтартуллӑ, тӗслӗхлӗ рольсене вылянӑран хальхинче ӑна уйрӑмах кӑсӑклӑ пулнине калать вӑл. Пурнӑҫра кун пек ҫынсем те пулаҫҫӗ. Вӗсем чее улталаса тӑлӑх арӑмсене, тӑлӑх хӗрсене, пуян хӗрсене улталаса, вӗсене ҫавӑрттарса, вӗсене ҫаратса пурӑнаҫҫӗ. Ку сӑнара калапланӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ хӑвма танлаштаран пурнӑҫра ун пек пулмалла мар тесе. Юрату виҫкӗтеслӗхӗ, этемлӗхӗн ырӑ енӗсен хакӗ ҫухални куракансене те тарӑн шухӑша путараҫҫӗ. Спектакль ӗнтӗ чи пуҫламӑш, чи малтанхи минучӗсенченех тыткӑнлама пултарчӗ. Артисчӗсем тӗлӗнмелле лайӑх выляҫҫӗ. Юратакан ҫыншӑн Юлия намӑслантаракан утӑм туса юлашки парӑма кӗме те хатӗр. Ӗҫ-пуҫ мӗнпе вӗҫленет? Кӑна Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитсе пӗлме пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Борис Андреев.